Idol John, go ahead. Balegi na ipatulod ti Agorop 6.3 tonelada Akamati City May Kawayan Bulacan manipod kidagiti nagduduma amanalon diti probinsya ti Ilocos Norte babae na ti gobyerno probinsyal. Nagyaman dagiti miyembros ti Sanghera Nagkarsuan Farmers Association Incorporated ken Sanghera Naganakan Farmers Association Incorporated ken ni Gobernador Matthew Marcos Manotok itagtultuloy a suporta tapos mailako dagiti produktuda. Babay na ti kadiwa truck ket epesyente an ibiyahe itinaso a produkto iti maysang institutional buyer. Babayan pa tira dayto aganwat ket adda amay pasubli kadagiti manalon iti husto a balor dagiti produktuda. Namnamaenda dagiti asosasyon ang mataginayon dayto magunodan da suporta ken malaksi diti panakosara ti kadiwa truck ket nakaawat pa dagiti manalon ti fuel subsidy ken talugasot a plastic containers tapnon maisim pametlaeng ti panakaibiyahe ken nasaan ni intigida ang madadaela dagiti produkto. Silulukat met ti Provincial Agriculture Office kadagiti mga yat amang gundaway kadagiti a serbisyo kaspaset inisyatibo ti kadiwa truck program amang tulong kadagiti manalon kooperatiba asosasyon tapon mailako dagiti bukod da produkto iti nasaysayaat ken epesyente awagas. Idol Joanne, detitikong ko na ako na sayang DJ Northern Foods Corporation or NFC imbes ko mga datay ti mga enjoy kadigito yun other areas datay ti processing idi ko datay amin ti nagkolkolekt na kadigiti kam sa tema nalon as deglaeng yan ta sarat Ilocos Norte ngam tatan may export meten digito yung kamatis Idol Joanne. Sino the best producer ng kamatis ng Ilocos Norte? Deta ti Amamuan tayo pa. Amintuman? Bilang. Amen. 6.3 nga tons ket actually deta 6.3 the quality assurance technologies nak ita sarat. Basit pela deta adot ma-produce mi di ko nga tomato paste. Napadasan pa nga gimatang iti McDonald's yan ta sarat idi ko iti NFC. Idi nagkurang iti supply ti tomato paste iti China. Oh, could you imagine? Part of the history trivia sa Ilocos Norte at sa buong mundo when China nagkaroon sila ng crisis ng hindi ko sa tubig yata yun, kulang sila ng tubig doon. And then to produce tomato paste ket nangited ka dijay ket NFC sarat Ilocos Norte Idol Joanne. O di ba? Sayang. Okay, anyway, go ahead Idol Joanne. Damagiti Provincial Government, Kalwagi 99.5 Idol John, is in